Aallartiinnassuugut. Ullumikkut tallimanngorneq aggustip 21-ani tusagassiortinit katersortitsinissatsinnut tikilluaritsi. Ullumikkut periusissiaq saqqummiutissavarput Henrik Hansen nakorsaaneq peqatigalugu. Taannalu nualluumik covid-19-imut akiuiniarnitsinni attuumassuteqassooq. Henrik, saqqummeereeruni naggasiiumaarpugut, taamatullu tusagassiortunut apeqquteqarnissassinnut ammaasiumaarluta. Ullumi tusagassiortunik katersortitsinermut tikilluaritsi. Nappaat nutaaq tuniluuttorlu pillugu WHO-mit siullermeerluta nalunaarfigineqarattali qaammatit arfineq-marluk qaangiupput maanna. Tamannali nappaat nunarsuarmi tuniluuttoq atuutilerpoq. Aammalu toqusut tunillatsittullu suli amerliartorput. Maannarpiarlu nappaatip nunarsuarmi tuniluuttup qaangiunnissaanut takussutissaqanngilaq. Nunani tamalaani covid-19 pillugu misilittakkat tunngavigalugit covid-19-imut periusissiaq tulluarsartariaqarsimavarput. Tamannalu sapaatip akunnerata ingerlanerani matumani Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Maannamut pissutsit utaqqimaarnissaat tunngavigineqarsimapput. Tamatumalu peqatigisaanik tuniluuttoqalernissaanut sulisunik piareersaasimavugut ilinniartillugillu. Kisiannili nunani tamalaani misilittakkat takutippaat nappaammik tuniluutitsinissaq inuiaqatigiinnut iluaqutissartaqanngitsoq. Covid-19-imik tunillatsinnissaq sapinngisamik pinngitsoortinneqartariaqarpoq. Taamaammat periusissiaq tulluarsartariaqarsimavarput. Tamanna nakorsaanerup Henrik Hansenip itilissavaa. Henrik, takanna. Tak for det. Ja, jeg vil kort gennemgå lidt omkring, hvad det er for tanker, der ligger bag i den Eqqarsaatigut assigiinngitsut tassa periusissiamut atatillugu eqqarsaatigut Naalakkersuisut akuerisaat pillugu oqaluttuutilaassavassi. Taakkulu killilersuinermut tunngavilersuutit sooq taavalu naapisimaarsinnaanernut tunngatillugu eqqarsaatersuutit saqqummiutissavakka. Kikkut tamarmik tunngavilersuutit takusinnaaniassammassuk. Sila nunarsuaq avatangiisitsinni qiviarutsigu. Tassa ingerlalluarnerpaanngilagut. Neriukkaluarpoq. Nunarsuaq tamaat isigalugu neriukkaluarsimavugut nappaat tammariartussasoq. Kisianni taamaattoqanngilaq. Paasinarsivorlu nappaassuaq taanna sivisuumik suli nunarsuatsinni ajornartorsiutaassasoq. Siunissamullu ungasissorujussuarmut eqqarsartariaqarpugut, Kalaallit Nunaannilu pissutsit qanoq ataqatigiissassanersut pilersaarusioqqissaartariaqarluta, Kalaallit Nunaat ajunnginnerpaamik angusaqartinniarlugu. Maannamullu immaqa oqaatigineqarsinnaavoq Kalaallit Nunaat qujanartumik Kalaallit Nunaanni suli toqusoqanngilaq. Nunarsuarmilu nunat toqusoorsimanngitsut ikittuaraarsuupput. Tamannalu taamaatiinnarniarlugu sulissutigissavarput. Nunarsuarlu tamakkerlugu tuniluunnera atatillugu tassa piviusoq sakkortuvoq, tamannalu aamma akuerisariaqarparput. Nunarsuarlu tamaat isigalugu tassa sakkortoorujussuuvoq, pimooruttariaqarparpullu. Nunarsuarmi nunat assigiinngitsut qiviarutsigit, nunat, inuit toqorarnerat sakkortoorujussuarmik amerliartorput. Toqusullu amerlassusaat eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaannut sanilliutissagutsigu sakkortoorujussuarmik kingunipiluuteqarsinnaavoq. Peqatigisaanillu erseqqissaatigissavarput. Nunat tuniluuffiusinnerpaamik imasut assersuutigalugu. inuiaqatigiinnut sanilliutissagaanni, Italia avannaaniittut assersuutigissagaanni tuniluunnerujussuaqartoq eqqarsaatigagaluarlugu, inupparujussuit tunillatsinneqarsimasut amerlarujussuanngillat. Massakkullu allat nunat amerlanerujussuarnik tuniluuffiupput. Inuiaqatigiinnilu tunillatsissinnaajunnaarsimasut eqqarsaatigalugit, taanna periarfissaq ingerlaffigisariaqarparput. Kalaallit Nunaannilu anguniakkat pingaarnerpaat suuppat? Tassa toqusoqarnissaa pinngitsoortinniarsarivarput. Taavalu amerlasoorpassuit tunillaanneqarnissaa pinngitsoortinniarsarissavarput. Peqatigisaanillu inuiaqatigiit nalinginnaasumik ingerlaannarnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Assersuutigalugu aqutsisut ingerlaannarnissaat, inuusuttuaqqat atuariartortarnissaat, peqqinnissaqarfiit orninneqarsinnaajuaannarnissaat. Tassa tamakkua siunissamut ungasinnerusumut eqqarsaatigalugu ilanngullugit eqqarsaatigisariaqarpagut. Aamma misigereersimavarput ilaannikkut mattussuisariarluta martsimilu, taamatut mattussineq nunatsinnut akisoorujorujussuuvoq. Taamaatullu pisoqarnera akisoorujussuussaaq. Taavalu kingunerluuteqartorujussuussaaq ineriartornermut atatillugu. Tamannalu aamma unittoornissaq pinngitsoortinnaveersaaqqissaartariaqarparput. Assersuutigalugu Nuuk matoqqissagaluarutsigu kingunerluutai suli annerujussuusinnaammata pinaveersaartitsinaveersaartariaqarpugut. Aamma peqqinnissaqarfik ingerlaannartariaqarpoq. Upernaaq peqqinnissaqarfiit ilaat, peqqinnissaqarfiup ilarsua uninngasariaqarsimavoq covid-19-imik tunillaassuutoqarnissatsinnut piareersarnitsinnut atatillugu. Massakkullu peqqinnissaqarfik nalinginnaasumik ingerlaqqilernikuuvoq. Tamannalu aamma attatiinnartikkusoqarput. Imaassinnaavoq covid-19 suliarisinnaasariaqarparput kisianni aamma allarpassuimmi inuit nalinginnaasumik napparsimasertut utoqqartagullu allat. Tassa ulluinnarsiutigut nalinginnaasut ingerlaannarnissaat kissaatigaarput. Kalaallit Nunaannilu immikkut arlaatigut sioranartorsiuteqarpa? Massakkumullu qujanartumik nunatsinni eqqissisimasorujussuarmik ingerlavugut kisianni arlaatigut ataasiakkaanik unamminartunik peqariaannaavoq. Nunarput angisoorujussuuvoq. Tassalu assersuutigalugu nunaqarfinni tunillaattuuttoqarpat imaluunniit avinngarusimasoq nunaqarfik illoqarfilluunniit mikineq tunillaassuseqarpat, annertoorujussuarmik ajornartorsiutaaleriaannaavoq. Taavalu mattussinissaq, taavalu imaat qimagunnavernaarnissaq pisariaqalersinnaavoq. Taassumalu kingunerisaanik angallannerup kinguaattooqattaarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Tunillaatsuuttoqalissappammi. Apeqqutaarujussuassaq sumi tuniluuttoqarnersoq. Martsimi Nuummi tunillaassuuttoqarpoq. Tassa tuniluussortoq akornatsinniippoq taamaattumillu malinnaaffigeqqissaarsinnaallugu. Ungasittorujussuarmit avinngarusimasullu uanni tunillaassuuttoqarpat. Ajornartorujussuusinnaavoq tunillaassuinaveersaartisinnaaneq. Tassa tamakkorpiaat pissutigalugit taamatut aalajangiisariaqarsimavugut tassa tunillaassuurujussuarnissaannut navianartorsioriaannaasut taakku eqqarsaatigalugit taamatut aaqqissuussinikuuvugut. Ineqarfiit aamma apeqqutaarujussuusarput. Tassa nuna tamakkerlugu tunillaassuuttoqarnissaanut atatillugu inissiat aamma apeqqutaarujussuusinnaapput. Nuummi ineeqqami inissiami ataatsimi 1,1 najugaqarput. Taanna Nuummi inissaqartorujussuuvoq kisianni sineriammi inissiami ataatsimi inuit arlallit najugaqartarput. Tamannalu aamma pissutigalugu tunillaassuusinnaaneq annertunerujussuuvoq. Allatigut aamma unammisassaqarpugut paaqqinnittarfinni assersuutigalugu. Soorlu utoqqaat illuat atatillugu. Piareersimanngillat taamatut imattussanissamut immaqaluunniit angerlarsimassitsinissamut. Tunillanneqarsimasunik imattussanissamut angerlarsimassitsinissamulluunniit piareersimanngillat. Taamaattumik taamatut utoqqaat illuanni tunillaassuuttoqarnissaanut pinaveersaartitsiniarluta aalajangersimasunik aalajangersaanikuuvugut. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfik sumiiffippassuarnut siaruarsimavoq. Aamma pingaaruteqarpoq sulisut amerlassusaat napparsimasunut naammannissaat. Ajoraluartumik sumiiffiit ilaanni inuppassuit napparsimalissappata ataatsikkut katsorsarsinnaanngilagut sulisut ikippallaarnerat pissutigalugu. Taamaattumik napparsimasut nuussortariaqarsimavugut. Nunatsinni inuuneq naallugu ajornartorsiutinik peqartoqarpoq soorlu oqimaappallaartut eqqarsaatigalugit. Qujanartumillu aamma Kalaallit Nunaanni utoqqaat amerlarujussuanngillat. Tassa navianarsinnaasut nunatsinnut. Kisianni aamma nuna tamakkerlugu tunillaassuuttoqaleriataassappat Kalaallit Nunaanniinnerput iluaqutissartaqarsinnaavoq. Tassa iluaqutissartaa ataasiinnaavoq. Annertooq ataaseq pigisarput tassaavoq nunatsinnut angalasut tamaasa nakkutigeqqissaarsinnaagatsigit. Timmisartumik tikittartut tamaasa nakkutigeqqissinnaarsinnaavoq, tamannalu Kalaallit Nunaannut iluaqutaasorujussuuvoq. Aamma tamanna takoreerparput. Nuna tamakkerlugu timmisartuussinermut avataaninngaanneersut tikittussat tamaasa unitsinneqarneratigut tunillaassuunneq unitsipparput. Assersuutigalugu nuna illoqarfik ataaseq mattunneratigut aamma avammut tunillaassuusinnaanissaa taamaat unitsissinnaavarput. Tassa angallanneq aamma nakkutigineqarsinnaavoq maleruagassaritinneqarlunilu, tassa angallanneq angallannermut periarfissat amerlanngimmata. Tassa periarfissat allat suuppat. Taava anguniagarput sunarpiaava? Sooruna taamatut Kalaallit Nunaat pitsaanerpaatinniarsagulu taavalu aningaasaqarneq eqqunngikkaluarlugu nappaassuaq naveersaartinnissaa qanoq iliussaagut? Tassa anguniagaq siulleq tassa qaqugu pinerpoq tassa nappaat qanorluunniit Kalaallit Nunaannut apuuttussaavoq. Tassa taava piareersimasariaqarpugut tunillaassuuterujussuannginnissaa pillugu. Peqatigisaanillu ernumassutigisarput annertooq tassaavoq sumiiffinni arlalinni ataatsikkut tunillaassuuttoqarpat. Assersuutigalugu sumiiffimmi ataatsimi tassani tunillaassuuttoqarpat sulisorpassuit tassungartissavagut. Kisianni sumiiffiit qulit assigiinngitsut ataatsikkut tunillaassuutilerpata taava ajornartorsiut annertoorujorujussuusinnaavoq. Taava qanoq iliortariaqarpugut? Kalaallit Nunaat ajunngitsumik aniguisinnaatillugu. Aniguisissagutsigu qanoq iliussaagut? Tassa anguniakkat arfinillit assigiinngitsut saqqummiunnikuuagut Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit pitsaanerpaamik atugaqartinniarlugit. Tassa nunatsinnut angalasartut taakkua nakkutigeqqissaartariaqarpagut. Taamaaliorsaagullu tassa timmisartumut tikittut tamaasa misissorneqassapput Danmarkiminngaanneersut, Islandiminngaanneersut, tamannalu iliuuseqarfigereerparput. Tassa 100 procentioqqissaanngikkaluarpoq. Imaassinnaavorlu nakkutilliineq misissorneqartariaqarsinnaasoq. Aamma taavalu tikeqartut killilersorneqartariaqarput. Tassa taanna nakkutigeqqissaassavarput nalilersoqqittarlugulu qanoq tikittut amerlatigissanersut qanorlu misissorneqartigisanersut. Kisianni uani iluatsilluarnerpaaq tassaavoq. Tassa nunatsinniittut tamarmik innuttaasut iliuuserisaat tassa maleruassanut malinnittarnerat qanillinaveersaarneq. Tassa immitsinnut qanillinngikkutta tunillaassuuteqarsinnaanngilaq. Taavalu eqqiluisaarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa matut tigummiviitigut taamallu attortakkatsigut aqqutigalugit tunillaassuuteqarsinnissaa pinaveersaartissavarput. Tassa inoqatigut uluatigut kunittassanngilagut. Tassa tunngaviulluinnartut iliuuserisariaqakkagut taakkualu malikkutsigit sunniutaat annertoorujorujussuusinnaavoq. Tassa ungasinnissaq ajornaatsuararsuuvoq taavalu nalunngilarput iluaqutaasoq. Tamannalu attatiinnarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa eqqaamajuaannartariaqarparput aamma 2021 ikaarsaaraluaruttaluunniit tassa ungasinniarnissaq aamma suli pingaaruteqassaaq. Taavalu sumiiffinnut assigiinngitsut amerlasuunut tunillaassuuteqannginnissaa pinaveersaartinniarlugu iliuuseqartariaqarpugut. Tassa taamaammat imatut aalajangersaasinavugut. Tassa assersuutigalugu illoqarfimminngaanniit amerlasuuninngaanniit nunaqarfinngaanneersunik illoqarfimmi ataatsimit taamatut ataatsimiinnermi akornanni ataaseq tunillatsissimappat. Taavalu ataatsimoornermut tamanut tuniluussimappat taavalu taakku ataatsimiigiartut tamarmik illoqarfinnut tamanut angerlakaallutik. Taamatut pisoqassappat. Taava nuna tamakkerlugu tunillaassuuttoqalersimassaaq. Taamatut tassungalu killikkutta tunillaassortitsinissaq ajornartorujorujussuusinnaavoq, ajornartorsiut annertoorujussuusinnaavoq ulorianartorujussuanngorlunilu. Taamaammanuna taamatut nuna tamakkerlugu kommuninit kommuninut ataatsimoorsinnaaneq taamatut killilersorneqartoq. Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tunillaassuutsinneqalissappat kingunerluutai annertoorujussuummata. Massakkut paasissutissaasiviit nunarsuaqatigiinnitsinni tunillaassortunit paasissutissat tunngasut misissorneritigut. Tassa takuneqarsinnaasarpoq inuit katersuussimanerannit taamatut siaruaatserujussuartoqartartoq soorlu katittunut katerisimanut taavalu sumiiffinnit assigiinngitsorpassuarninngaanniit ataatsimiigiarsimallutik tamakkulu kingunerisaanik tuniluunneq annertoorujussuanngortarpoq. Taamaaliornikkullu sumiiffippassuit tassa tunillaasserusuttut taamatut taasarpagut. Taakkulu pinaveersaartinniarlugit maleruagassat malittariaqarparput, tassami naluarput qaqugu nappaatimmik akornatsinniit, nappaatilimmik akornatsinniittoqassasoq. Tassa nakkutigeqqissaaginnaavissavarput, misissuinnavissaagut. Tassa tunillaatissimasumik akornatsinniittoqaleriasaarsinnaammat. Tassa tunillaatittoq iserpat ingerlaannaq pisarisariaqarparput iliuuseqarfigalugulu. Tamanna pikkorinneruffigisinnaavarput. Tassa massakkut sineriammi sumiiffinni tallimanik assigiinngitsunik misissuisinnaalersimagatta pissutsit pitsaanerulernikuupput tassa Nuummi, Qaqortumi, Ilulissami, Tasiilamilu. Aasiannilu. Tamannalu en time ingerlanerinnaanni inuit covid-19-imik tunillatsinneqarsimanersut misissorneqapallassinnaapput, sukkasoorujussuarmik paasisaqapallassinnaavugut. Suliassarput tullia tassaavoq illoqarfinni minnerusuni peqqissaavinni aamma misissuitsit amerlanissaat sulissutigaarput, imaassinnaavoq qaammatip tulliani tamakku taakku misissuitinik peqalersinnaasut. Tassa periarfissarpassuarnik misissuivugut atortunik pissarsiorluta. Kisianni unamminartoq tassaavoq sumiiffinni taakku ataasiaannarnini laboratorianik eqqortunik pigisaqanngilagut, atugassallu pitsanngorsarneqartariaqarsinnaapput. Så er der det med nogle områder, som ligger væk fra alting. Taava avinngarusimasut avannaarsuaniittut. Hvor der er blevet lavet særlige regler. Immikkut maleruagassaqartinneqarput soorlu avataaninngaanneertut, avataaniit tikittut eqqarsaatigalugu. Tassa immikkut mianerisariaqartut eqqarsaatigalugit. Taakkuna sumiiffinni taakkua tunillaassorfiuppata ajornartorsiut annertunerusussaq nalunnginnatsigu. Soorunami ajoraluartumik kingunerluuteqassaaq ajornartorsiuteqartitsilluni, taamaammat politikkikkut naalakkersuinikkullu nalilersueqqissaartariaqarpoq, oqimaaqatigiissarisariaqarpugut, qanoq taava Kalaallit Nunaanni qanoq iliortariaqarpugut, assigiinngitsorpassuit misissoqqissaarlugit. Naggataatigut oqaatigissavara. Så er det nødvendigt at have en kapacitet til at kunne isolere de byer. Taakku napparsimasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu sulisut amerlassusaat naammattut pigisariaqarpagut. Ilaat tunillaassuuttoqalissappat ilaat angerlarsimaffianni mattusimatinneqartariaqassapput. Kisianni angerlarsimaffiit ilaat tamakkununnga atorsinnaanngillat. Taamaammat kommunit suleqatiserinikuuagut mattusimatitsinissamut inissianik mattusimatitsivinnik nassaartornissaq eqqarsaatigalugu kisianni suliassaq taanna suli naammassinngilaq. Imaassinnaavoq inuit ilaat nammineerlutik mattusimaffissaminnik pissarsisariaqassasut. Taamaammat kommunit massakkut suleqatigalugit sumiissinnaanersut periarfissarsiuppagut. Tassa inupparujussuit tassani peqataasussaapput. Savalimmiuni inuit tuusintingajaaviit ataatsikkut angerlarsimatinneqarput. Kalaallit Nunaanni taama pisoqassappat erloqinartorujussuussaaq. Taamaammanuna tassa naalakkersuisunut siunnersuutigivugut, siunnersuusiorpugut tassa, tassa savalimmiutut ilissagutta ajortorujussuarmik tunillaassuuttoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu taamatut siunnersuusiornikuuvugut. Tassa periarfissap aappaa tassaavoq pinaveersaartitsineq. Nalunngikkaluarlugu tamatsinnut pitsaanerpaanngitsoq, taamaammanuna politikkikkut nalilersueqqissaartoqarpoq, nalunagu kingunerluuteqartussaagaluartoq, kisianni suli ajornerusinnaasut eqqarsaatigalugit taamatut aalajangertoqarpoq. Tassa naatsumik nassuiarpakka sooq taakku aalajangiinerit, sooq taamatut aalajangiiffigineqarsimanersut. Hinnaaq, qujanarujussuaq. Tassa Hinnariup oqaatigisaatut nunatta iluseqarnera, isorartunera aamma pitsaaquteqarpoq. Tassa siaruatsaaliuinissamut suliniuteqarnerput taamaalilluni iluatsilluartutut aamma maannakkumut pitsaasutut isigineqarsinnaanngorpoq. Taamatullu aamma periarfissaasinnaasut tassaasut tikittut nakkutigineqarnerinisigut aamma iliuusissaqaratta. Taamatullu sumiiffinni aalajangersimasuni aamma sukkasuumik matooraasinnaalluta. Tamatuma saniatigut aamma katersuuttarnerit killilersornerisigut tuniluuttoqannginnissaa qulakkeersinnaavarput. Nunarsuarmi sumiiffinni arlalinni katersuunerit tunillaassuinerup annertunerulerneranik kinguneqartoq takusinnaavarput atuarsinnaallugulu. Taamaammat qanillinaveersaarneq katersuuttullu ikinneri iluaqutaapput. Illersuuttaapput taakku tamaavimmik. Aamma tamatta nammineerluta nalunngilarput pilliuteqangaatsiarsimalluta. Susassaqartut ulluinnarnitsinnilu aamma inuunitsinnit annertoorujussuarmik misigisimavarput pilliuteqartariaqarsimalluta. Kisianni tamaanga suliaq unissanngilaq. Aatsaat taama pisariaqartigilertigivarput inuiaqatigiittut katersuulluta ataqqeqatigiilluta ukua pisortat innersuussutai malinnissaannut. Massakkut nunarsuarmi pissutsit isigiinnarlugit ineriartornerlu takusinnaallutigu pisariaqarluinnarpoq nunarput ammaqqikkiartuaarnerani pisortat innersuussutai uagut nunatsinni maani inuttut ataasiakkaarluta aamma akisussaaffigissagipput. Tassaniippullu aamma tassa ukua Hinnariup oqaatigisaa uteqqiinnassavakka. Qanillinaveersaarneq, eqqiluisaarneq, taavalu napparsimanermi ersiuteqarnermi misissortinnissaq, taavalu napparsimanermi aamma angerlarsimanissaq, aamma nualluutaannaagaluarpalluunniit. Taavalu oqartussaasuni aamma innersuussisoqassagaluaruni anersaartuutinut soorlu illersuutinik atuinissat aamma malinnissaat. Isumaqarpunga taakkua tamarmik inuiaqatigiittut innersuussutit malinnissaat pikkoriffigissimagipput. Taakkulu aamma ingerlatiinnassagipput. Qujarusuppunga taamatut taama pitsaatigisumik suleqatigiissimagatta inuiaqatigiillu. Tamatta toqqissisimasumik nualluummik akiuiniarnitsinni suleqataasimanissinnut. Taava massakkut tusagassiortunut apeqquteqarnissamut periarfissiissuugut. Jensine. Qujanaq. Tassa 2021 langt ind, tassa imaappoq, 2021 immaqa aasaanerata tungaanut ukiut ilivitsoq killilersuuterujussuit, ulluinnarni pisarissersuutaasut peqataaffigisariaqarpagut, taanna pisariaqartutut nalilerpat nakorsaaneq. Nunaqarfinnut, illoqarfinnullu assersuutigiinnarlugu, illoqarfinni aalajangersimasunut Kangerlussuarmi Narsarsuarmullu tikittoqarsinnaavoq. Kisianni taakkua tikittut uninngaqqaartussaapput ingerlaqqissagunik. Kisiannili avatangiisaat taakkua inerterneqanngillat. Soorlu assersuutigiinnarlugu Danmarkiminngaanniit tikittoqaruma, ima Paamiuliarniartoq. Taava uagutsinniitippara nalullugu coronaqarnersoq, coronaqannginnersorluunniit. Taavalu uanga pisinnaatitaaffeqarama Paamiuliarlunga. Taanna ullut tallimat uninngasussaatitaasoq uanga piumalleruma Paamiuliaannarsinnaallunga inuttut ataasiakkaatut. Tassuuna equngasoqanngila? Taanna apeqqut Henrimut akitilaassavara. Jo, det kan man sige. Og der er mange paradokser i det her. Tassa akerlieriittut aarlaliippassuusinnaapput. Tassa imatut systemiliortoqarsinnaanngilaq, suna tamaaviat ilannguteqqissaarlugu, paasinaqqissaartunngorlugu. Taamaammat oqaatigineqarsinnaavoq, apeqqutigineqarsinnaavoq sooruna taamaattut. Det vil også meget vel kunne ændre sig hen ad vejen, fordi Taakkulu pissutsit aamma allanngorsinnaapput. Paasissutissat nutaat pissassiariuaannarpagut ullut tamaasa. Taamaammat imaassinnaavoq paasisaqarnerugutta kaammattuutit innersuutillu allanngortikkigut, kisianni nunaqarfinnut angalanermut atatillugu taakkua maleruagassat sananikuuagut nunaqarfimmi najugaqartut akornanni tunillaassuuttoqarnissaa pinngitsoortinniarlugu. Tassa nunaqarfinni tunillaassuuttoqarnissaa ajornartorujussuarmut killissinnaavoq iliuuseqarfiginngilissaguluunniit, ja, isumaqatigilluinnarpakkit aamma tassa assersuuterpassuarnik taakkartuisinnaavugut, eqqarsarluarpalaanngitsunik, logiskiuallaanngitsunik, kisianni siunnersuutinik nutaanik pissarsiuaannarpugut, qanoq pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerluta. Taava taamaaliornikkummi aamma maleruagassat allanngortinnissaa periarfissaalissaaq. Taakkulu politikkikkut naalakkersuinikkullu allanngortinneqarsinnaajumaarput. Immaqa Ilassuteqalaassaguma Jensinep apeqqutaanut, tassa ukua nalunaarutit sapinngisamik siammasissumik isigisumik nalunaarutit pilersinneqartarmata. Massakkullu una killilersuinermik nalunaarutip aamma qanoruna aalajangersimasumik immikkut apeqquteqarfiginiaraanni inuttut nammineq, taava periarfissaava coronasekretariati saaffigillugu qanoq iliuuseqarsinnaanermik aamma apeqquteqaateqarsinnaalluni tassuunakkut. Ja. Nanngilaarsinnaava? Aap, taava ilinnut apeqqutissaqarama aamma taanna, ilai suliaminni ilisimasaqarluinnartut tassa imaappoq coronamik aqutsisoqatigiit suliarisarpaat malittarisassagut. Ilaalli politikkikkut aalajangerneqartarput. Qaqugukkut, tassami soorlu politikkikkut aalajangissagaangassi qulakkeertarpisiuk partiit tamarmik peqataanissaat minnerpaamik taamaalilluni inuiaqatigiinni allorissaaqatigiinneq pigiinnarniarlugu? Qujan apeqqutinnut, nuannaarutigivara aamma apeqqutit taanna qaqikkakku. Tassa ilisimatinneqarnikka aallaavigalugit siulittaasutta partiit siuttui aqqutigalugit oqaloqatigisarsimavaat. Aamma paasisinnaavara inuiaqatigiinnut toqqissiviilliortitsinermik malitseqartitsisaruni illuatungiliuttut immaqaluunniit partiit allat allatut oqariartuuteqaraangata, taannartaa isumaqarpunga uggornartuusoq. Kisianni taamatut oqareerlunga eqqaamassavarput inatsisip uumap tunngavia. Inatsisartut amerlanerussuteqartut aprilip aallaqqaataani ukioq manna aalajangernikuugamikku. Tassaniipporlu aamma pisinnaatitsissummik tunineqartoq epidemikommissioni. Tassa imaappoq tunillaattoortoqarsimatillugu suleriusissaq periusissallu sukkasuumik suliarineqarnissaanut pisussaaffilerneqartut. Taava imaattoqariataarsinnaasarpoq partiit immaqa tamarmiusut tusaaneqaqqaarnatik suliniutit ukua ingerlanneqartartut. Kisianni tunngaviusumik partiit tamarmik akuerseqataanikuupput inatsimmik uuma tunngaviusumik atuutsinneqarnissaanut tunngasoq. Ja, ja. Tassa oqarpusi 2021 tungaanut strategi una atuutissasoq. 2021 qanoq ilinerannut tungaanut atuutissava? Immaqa taanna uanga akilaaqqaariarlugu Henrikimut aamma ingerlateqqissavara. Tassa nunarsuarmi pissutsit qanimut malinnaavigivarput. Taamaammat periusissiat uku nalunaarutillu aamma tulluarsartuarnissaannut siunertaqaratta. Taamaammat akiuminaatsissinnaavara politikkikkut soorlu ulluleqqissaarlugu qaqugukkut allannguutit imaluunniit periusissiat nunaat aallartisarneqarnissaat. Taamaammat qanoq oqaannarsinnaavunga qulakkeerniarlugu nunarsuarmi pissutsit qanimut malinnaavigigatsigit, taava, taamatullu taava iliuusissanik nunatsinnut tulluarnerpaanik pitsaanerpaanillu inuiaqatigiinni tamanut toqqissisimatitsisussaanik suliaqartarumaaratta. Naluara Henrik ilassutissaqarnersoq tassunga. Jo, altså, som Anna også siger, så Tassa tamatta imatut oqartarpagut. Tassa nunarsuarpullu malinnaavigeqqissaarparput, tassa nalornissutaassanngilarmi aamma pissutsit nutaat takkuttarumaarput. Imaassinnaavoq Naalakkersuisut allatorujussuaq isummeriataarsinnaasut pissutsit allanngorpata, taamaammat oqaatigisinnaanngilarput periusissiaq una qaqugukkut atuukkunnaassanersoq, tamanna siunertaanngilaq. Soorlu aamma suna tamaat qaqugumut atuutissanersoq inississorsinnaanngilarput. Kisianni ajoraluartumik tassa sivisuumik taamatut atugaqarnissaarput naatsorsuutigisariaqarparput, tassa piviusut taamaapput, tassa ukiup affaani kingullermi pissutsit taamaattut siunissami ungasinnerusumi aamma atuinnarnissaat naatsorsuutigisariaqarparput, tamakkumunnanngullugit piareersimasariaqarpagut. I forhold til testning, så kan der Misiliiguteqartarnermut atatillugu. Naammattumik misissuisarpugut. Jeg kunne se på opdateringen set 20 svar, og jeg ved, at der jo er kapacitet til at teste langt mere end det. Takusinnaavara 20, ja, misissorneqarsimasut. Nalunngilaralu amerlanerpassuit misissorneqarsinnaasut. Taavalu tuniluuttoqalissappat amerlanerit misissorneqalersinnaassappat. Massakkuminngaanniit amerlanerusut misissorneqarsinnaalissappat. Vi har i Landslægets vejledning til sundhedsvæsenet. Tassa Nunatta Nakorsaaneqarfianninngaanniit peqqinnissaqarfinnut innersuuteqarnikuuvugut, tassanilu misissugassat amerlassusaannut anguniagassat ersarissumik allannikuuarput. Massakkumullu aamma immaqa oqaatigisinnaavarput, ja, amerlanerusinnaapput. Tamanna nalornissutigineqassanngilaq kisianni imaaginnanngilaq peqqinnissaqarfiup qanoq iliuuseqarnersoq kisianni aamma inuit eqqortut misissuiffigineqarnissaat aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Taakkulu inuit eqqortut misissortikkusuttut misissortarnissaat aamma taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Imaassinnaavoq ima pisoqartoq tassa inuit ikittuinnaat napparsimapput. Imaassinnaavoq peqqinnissaqarfik iluamik malinnaanngitsoq. Kisianni tassa periusissiami pingaarutilik tassaavoq. Kalaallit Nunaanni maani innuttaasut nappaammik ersiuteqarunik nalunngittariaqarpaat napparsimavimut peqqinnissaqarfimmullu saaffiginnissallutik. Tassami naluarput qaqugukkut. Tassami massakkorpiaq sapaatip-akunneri tamaasa inuit tusindit Kalaallit Nunaannut isertarput. Ullut ilaanni nappaat iseriaannaavoq. Taavamiut killilersuisoqassanngilaq, taakkulu tikeraartut taakkua misissorneqassanngillat, ullut tallimat qaangiuppat atersuussutigalugu. Oqarputimmi killilersuinerit pitsanngorsarneqarsinnaasut. Killiffik to-mut killikkatta ullut tallimat qaangiunneranni misissortittarnissaq taamaatipparput. Tassanilu tunngavilersuutigaarput, nunat tikeraartut inuit suminngaanneerfigisaat, taakkua tuniluussorfiuvallaanngimmat nerat tunngavilersuutigalugu. Tassa peqqinnissaqarfimmi pissutsit nalinginnaasumik ingerlanissaat aamma ingerlatiinnartariaqarparput taavalu covid-19-imut piareersimanissaq taakku oqimaaqatigiissaqqissariaqarpugut nalorninartuaannarporlu qanoq sorleq pingaarnerunissanersoq. Tassa oqaatigereerpara tassa inuiaqatigiit nalinginnaasumik ingerlanissaat anguniagaraarput. Tassa taakku marluk nalilersoqqissaartarpagut massakkulli oqaatigereerpara ullut tamaasa nalilersueqqissaartarpugut. Taavalu tikeraartut eqqarsaatigalugit taakkua misissoqqeqqeqqissaartarpagut, qassit tikeraarnersut qanorlu ilimanaateqartiginersut kisitsiserpassuit aallaavigalugit naatsorsueqqissaartarpugut, Norsaq timmisartorsuaq tikikkaangat innuttaasut, ilaasut amerlassusaat aallaavigalugit kisitsisinik naatsorsueqqissaartarpugut. Kisianni allaat allanngortisoqassappat, naalakkersuinikkut aalajangiiffigineqassava? Ja. Soorunami politikkikkut aamma taanna Det er selvfølgelig, det kræver selvfølgelig. Isiginiartariaqarparput aamma taama amerlatigisut inuit sapaatip akunneranut taamatut misissorteqqittartussannguassappata, Henrik oqarneratut taava peqqinnissaqarfimmi aamma suliassarpassuit allat pisariaqarluinnartut aamma taassuminnga illuatungaani akeqartariaqassagami. Illuatungaanilu aamma takusinnaavarput nunarsuaq tamakkerlugu ukua atortussat, testerinermut atortussat aamma atorneqartorujussuummata. Taamaammat siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ataavartumik testerisinnaanerput pissaguni aamma isumatusaarluta taakkua atortussagut eqqarsaatigalugit maannamut taamatut killissarititat inissittariaqarsimavarput. Soorunami kisianni pisortatigoortumik tamatta suleqatigiilluta nakkutigeqqissaarlugit ineriartorneq aallaavigalugu aalajangiisarimaarpugut. Taava illit. Uangaana apeqqutiginiarlugu tassa nunatta isorartussusaanut tunngatillugu. Arlaatigut misissuinissaq immaqaluunniit akussutissat pinissaq piffissarnartortarujussuusoq. Qanoq piffissaq ilissi ajugaaniarfigivisiuk? Taanna processimut tunnganerummat Henrip ilisimanerissavaa ataqatigiissaarineq taanna pillugu. Lige nu er det jo sådan så, at Massakkut covid-19-imut akiuussutissaq katsorsaat massakkut inuit ikittuinnaat nunarsuarmi pigivaat. Tassa Kalaallit Nunaat Danmarkimi katsorsaatinik pissarsisinnaavoq, kisianni amerlavallaanngillat, massakkullu suliniuteqartoqarpoq. Tassa tunillaassuuteqannginnissaat eqqarsaatigalugu eqqortumik iliuuseqarnissaq sulissutigivarput. Tassanilu oqimaaqatigiissaaqqissaartariaqarpugut, uanilu erseqqissaatigissavara tassa killilersuinerit taakku aalajangiiffigineqarsimasut tassa soorunami akornutissartaqartut, kisianni tassa siunertaa tassaavoq nappaajersimalertoqassappat nappaatissaleqinissaq pinngitsoortinniarsarigatsigu. Ja, qujanaq. Nakorsaatissaqalertoqarsimammat taamatut oqarputit imaluunniit nakorsaat suna eqqartornerpa. Tassami massakkut nutaarsiassanik saqqummertunik EU-nngooq nunarput qulakkiissuppaa nakorsaatinik pissarsissasugut. Nakorsaateq akiuussutissaqalerami, taannaana innersuussutigiuk maani. Apeqqutissara siulleq soqutiginarpallaaqimmat itisiliutilaaqquiga. Vi skal skelne meget klart mellem to forskellige ting. Ukua marluk immikkoorteqqissaartariaqarpagut. Napparsimaleruit immikkut katsorsaat sananeqarsimavoq. Tassa napparsimasumut atorneqarsinnaasoq. Taakkula iluaqutaavallaanngillat, taakku katsorsaatillu annertuallaarnatillu. Taava aappaa tassa vaccine. Vaccine tassa soorlu meeqqat akiuussutissanik vaccinenik tunniunneqartarput. Tassa covid-19-imut vaccineqalernissaa sulissutigineqartorujussuuvoq, kisianni naluarput qaqugu naammassissanersoq. Suna tamarmi pitsaanerpaamik ingerlappat 2021 naanerani aatsaat taanna naammassissaaq. Suli Danmarkip ippassaannikkunni uppernarsarpaa taanna vaccinemut akiuussutissaq allassiulleq taasara Danmarkimi kisimi pigineqartoq. Uanga silarsuanni paasinnittariaasera malillugu vaccineq taanna suli ungasittorujorujorujussuuvoq. Vaccinelu pigineqarpat imatut pisoqassaaq, imatut pisoqassaaq. Kisianni eqqaamassavarput suli suli naneqanngilaq. Ukioq mannalu aamma pinavianngilarput. Apeqqutissama aappaa, susoqarpat nunarput matoriataaqqinneqassava, ila inuppassuit billetsinit bestiiliisarput, angalanissaminnik piareersartarput, suna sillimaffigissavarput, suna killeq anguneqarpat nunarput matuneqaqqeriataassava? Isumaqarpunga periusissiaq una saqqummiussarput, tassaasoq qulakkeerinnittussaq matuseqqinnginnissatsinnut. Taanna tunngaviusumik taamatut inissittariaqarparput. Taava matusinitta kingorna marsimi takusatsinni. Taava misilittakkat taakkua aallaavigalugit isumaqarpunga taava inuit ataasiakkaat aamma akisussaaffeqarlutillu pisussaaffeqartut matuseqqeriataarnissaq eqqarsaatigalugu immaqaluunniit sillimaniarneq, imminermini sillimaniarneq piinnarlugu aamma iliuuseqarsinnaanissaq. Kisianni uterfigeqqissagukku una periusissiaq saqqummiussarput tassaasissaavoq qulakkeerinnittussaq matuseqqinnginnissatsinnut. Aamma aperigavit qaqugu matoqqissanersugut. Taanna aamma siumoortumik akisinnaanngilara. Taamaallaat pissutsit qanoq ittut atuutilerpat taava matuseqqariataarsinnaavoq. Taanna apeqqut. Ja. Hinnariup aamma oqaatigisaani takorloorneqarsinnaavoq sumiiffinni assigiinngitsuni aattuineq takussaalissagaluaruni. Taamatullu ajalusoorlutik napparsimavissorlutik inissisimalertoqassagaluaruni takorloorneqarsinnaavoq taava alloriarnerit immaqaluunniit killilersuinerit sakkortunerujussuit tassami atuutinneqalertussaassasoq. Kisianniuna taanna pinaveersaarniarlugu una periusissiaq inuiaqatigiinni massakkut saqqummiikkipput. Ja, uangajun allarluinnarmik saassuunga. Tassa Vivian Motzfeldtip ilaatigut isumaqarami siumut ataatsimeersuarsinnaasoq nunani allaneersut tikisinneqarpata, 5 dages testerneqarpata, taavalu ullut 14-it mattusimatinneqarpata, ataatsimeersuartoqarsinnaasoq. Ilissi taanna qanoq isumaqarfigivisiuk? Partiit aalajangersimasut aaqqissuussaannut uanga akulerussanngilanga. Taamaasiortoqarsinnaava? Innersuussutit malinneqartut taakkua avaqqunneqanngippata soorunami periarfissaasinnaasut aaqqissuussisup nammineq akisussaaffigissavaa taanna. Rådgivningen fra landslægeembeddet, den handler om at nøje analysere risici. Nunatta nakorsaavinnianinngaanniit tassa oqaatigisorput tassa inuiaqatigiit avataani kommunit allaneersut katerisimaannissaat taanna pinngitsaannersiorput apeqqutaanngilaq. Pisut ataasiakkaaqqissaat isummerfigisinnaanngilagut kisianni. Kikkut pingaarnerpaavoq tassa maleruagassat malinneqarnissaat, apeqqutaanngilaq kikkut naapinniarnersut naapissannginnersulluunniit. Tassa det andet Unaana aamma maluginiarakku angalasut uagut nunaqavissut nunatsinni angalagaangatta nalinginnaasumik angalassarpugut. Kisianni assersuutillugu Narsarsuarmut Nanortallip tungaanut-kassagima Danmarkimeersut angalaqatiginikuullugit imatut qaninngilakka sunngilakka kisianni Danmarkimiinnikut Narsarsuarmut uninngatinneqarput immaqaluunniit Qaqortumik kisianni angalaqatigivakka uangalu Nanortalimmut apissillunga. Uangalu immikkut isiginiarneqarnanga. Arlaatigut taanna aaqqiiffigissavisiuk? Taanna Henrikimut akitissavara. Igen, det er en afvejning af risici. Tassa. Dem, som navianarsinnaasut nalilersorneqaqqissaartariaqarput taakkua Danmarkiminngaanneersut misissoqqaarneqartarput nunatsinnukannginneranni tassanilu paasineqartarpoq. Taannalu aallaavigalugu tunillaassulernissaat ilimanannginnerujussuuvoq. Kisianni ingerlariaqqissappata, nunaqarfinnut ingerlassappata, immikkut mianerisassartaqarpoq malitassaq. Tassa nunaqarfinnut illoqarfinnulluunniit minnerusumikannginnerminni ullut tallimat uninngaqqaassapput. Taamaaliornikkut tunillaassuutoqarnissaa ilimanannginnerussaaq. Kisianni tassa aallaaviatigut timmisartumik tunillatsittoqarsinnaavoq tamanna pinaveersaarteqqissaartissinnaanngilarput kisianni. Kaammattuutit aallaavigalugit pisut ataasiakkaarlugit nalilersueqqissaartariaqarpugut. Tassa logikkeqarpoq, tassa paasinarpoq, misissoqqaarneqarlutik. Nunatsinnukartarnissaat kisitsisillu isigigaanni tassa ilimananngilaq. Ilulissat tassa 4000 missaani inoqarpoq. Tappavaniikkattalu coronamut sillimaniarneq ajunngitsorujussuartut inissisimarpasippoq. Kisianni respiratoreqanngilaq. Arlaatigut ilissi naalakkersuisuninngaanniit peqqinnissaqarfimminngaanniit respiratorinik aamma maanga nunatsinnut pineqqinniarpa immaqaluunniit arlaatigut aamma periusissiamik peqarpa? Maannamut nalunngisarput tassa Dronning Ingridip napparsimavissuani respiratori sisamaapput. Kisianni periarfissaqarput amerlisaqqinnissaannut. Immikkoortortaqarfiit allat aamma, imaluunniit immikkoortortaqarfinni taamatut anersaartuutinik ilaatigut immaqa kisiat piseqaasunik, qanoruna, immikkuullarissumik ima iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianniuna tassunga angorusunnata periusissiat ukua saqqummiukkipput. Tassungaana ajalusoorusunnata innuttaasut aamma oqariartorfigipput aamma ilissi akisussaaqataagassi innersuussutinik malinneqqullusi. Tassungaana perusunnata nunaqarfiit isorliussinerusumillu najugallit illersorniarlugit aamma anersaartuut aamma eqqarsaatigalugit. Taamatut killilersuinerit pisariaqartit. Taamaammat, taamatut ila oqaatigilaanerlu aap napparsimaviup tunniussinnaasai annikikkamik. Taamaammat taamatut iluseqartillugu saqqummiussinerput pisariaqarsimavoq. Merete. Altså, bare lige i forhold til respiratorer, så har vi tidligere skrevet, at der er 20 respiratorer på Dronning Ingrids Hospital. Allassimanikuuvoq Dronning Ingridip napparsimavissuani anersaartuutit 20 piginneqalersuisut. Fordi det kan også være, at det er intensivpladser og ikke respiratorer. Men kan du lige uddybe? Ja. Tamanna itiserneqarsinnaava? Oqarpunga, immikkoortortaqarfimmi peruluttut inaanni aap sisamaapput respiratorit. Kisianni periarfissaapput amerlisaqqinnissaat. Har du noget at tilføje der? Nej, ikke andet end hvad der også har været nævnt før, nemlig at det er ikke så meget teknik og Teknikkimut atortussallu pingaarnerpaanngillat, kisianni sulisut naammannissaat, sulisut amerlasuut piginissaat tassa taanna pingaarnerpaavoq. Taamaammat nuna tassa pinaveersaartitsineq pillugu iliuuseqangaatsiartariaqarpugut. Apeqquteqartussat tamakkerpasimmata naggasiiginnalissuugut. Tassa nalunngilara piffimmi kingullermi annertoorujussuarmik killilersuinerit eqqartorneqarput. Aamma aalassassimaarutaaqisunik aamma inuiaqatigiinni. Taamaakkaluartoq kisianni nalunngilara ukiariartulerpugut, ukiortussaavoq, kaperlattarnerit assigisaallu iserfigiartuaalerparput nunatsinni. Neriuppunga taava aasarsiorluarsimassasusi tamassi, nukissassinnik katersuilluarsimassasusi. Taavalu minnerunngitsumik aamma eqqaamaqqussavara naak killilersuinerit immaqa annertuutut isigineqarsinnaagaluartut. Kisianni aamma ulluinnarni inuunitsinni nuannersorpassuarnik aallutaqarsinnaagatta. Taakkua eqqaamaqquakka innuttaasut nammineerlutik aamma nuannarisaminnik aallussiunik taamaalillutik aamma timikkut tarnikkut anersaakkullu peqqinnerunissaq qulakkeerinneqataasinnaavoq nualluusuup qaangerniarnissaanut akiuiniarnitsinnut. Taamaammat oqaatsit taakkua naggataarutaasumik oqaatigalugit qujavunga, najukkiartorassi tusarnaartunullu aamma sapaatip akunnera naalluarnissaat kissaallusi tamassi. Qujan.